Miti Karaçoban, Sıkı Yakov. O nicä Şamu Miti, bunu düüttürer, onu barıştırêr, salt aldamaç olsun. O seni dokuz pınara su için götürecek da susuz getirecek. O elleştiynän sayêr ellerindä kendi parmaklarını da bakêr, taman mı hepsicii, deyärdilär Sıkı Yakov için. Da te bu Sıkı Yakova bir kerä gitmiş komşusu istemää biraz para. Ama sän çevirecän mi o paraları bana sora? Sormuş Yakov. Belli ki çevirecäm, cuvap etmiş komşusu. Olducan bendä para, birdän çevirecäm. Ya sän taa islää ilkin getir bana o parayı, da bän sora verecäm onu sana ödünç, demiş Yakov.